Moni nde nsikana uyu ku USA zinake Shade Robinson anali ndi zaka 19 anakumana ndi mamuna uyu Maxwell Robinson akuti anali ndi zaka 33 amagwira ntchito mu restaurant anali bartender. Makolo ake mamilioneya. Mamunayo anapezeka kuti atakumana akukhulupirira kuti anakumana naye ku restaurant kumene mamuna amagwira ntchito. Mamuna anamuuza kuti tipite ku date, iye kuvomera. Anali excited kuti apita ku date ndi mamunayo. Nde anauza anzake, anatsanzika anzake kuti ndipita ku date. Anapeza kuti iye wanyamuka wakakumana naye mamuna uja anapita ku restaurant ku Twisted Fish Bar or something like that. Atadya kumeneko anachoka kupita ku bar kweni ma 6 p.m. Achoka kumeneko ma 9 anapanga decide kuti apite ku nyumba kwa nyamatayo. Kukumana naye koyamba tsiku limenelo. Well, kanaye koyamba kanaye kachiwiri koma anaganiza kuti apite ku nyumba kwake kwa mamunayo. Kenako palibe amene anamuona. Anzake nkwamba kudabota Shade wapita kuti sakubwera. Kufusa kuntchito kwake akunena kuti Shade sanabwere. Pamene anthu anayamba kuyang'ana kuti Shade wapita kuti. Anasowa pa 1 April tsiku lomwe anapita ku date kwake. Apolisi anayamba kuchita trace phone yake imene yayendera. Nde inayendadi choncho kuti anapita ku restaurant kuja kenako ku bar kenako ku nyumba kwa mamuna uja. Koma kuchoka ku nyumba kwa mamunako anaoneka kuti wapita ngati kwina kwake ufupi ndi kuthengo. Kuchoka kuthengoko anaoneka kuti wapitaso ku chipaki kwina kwake kuthengoso. Koma imeneyo amangochita trace phone yake imene yayendera mpaka na pamene phone ina azimira. Ndi apolisi anasakasaka anapeza kuti anakayang'ana kumbali ya kuthengo kumene analiko anakapezako phazi. Kupita ku chipaki kwina komwe kunapezeka kuti anaoneka kuti anapitako anakapezako mwendo. Thupi lonse sanalipeze koma ayeza apeza kuti ndi iyeyu ndi Shade. Galimoto yake ayipeza anayika galimoto yake yokoleza moto. Would do something like this to my beautiful baby. She hurt nobody. She harmed nobody. Nde zina straightforward suspect ukhala kuti ndi mamuna uja. Nde andapita ku nyumba kwake ukachita search akapeza kuti nyumbamo kuchipinda kuli magazi, mkolido njira yopita ku basement muli magazi. Nde amanga zibamboyo nduyo akumuzenga mulandu okupha. Thupi lake lonse linalo silikudziwika kuti lapita kutiko. Imagine makolo zomwe akumana nazo. Apa CCTV inamujambula Maxwell oyo akuchokera koka mtaya ndi kokaotcha galimoto atakwera basi pobwerera. And nkhani yake ndi yomwe ija kukumana ndi munthu oti sukumudziwa kupita naye ku nyumba kapena malo obisika ndi zinthu zoopsa sizikudziwika kunena kuti chiwembuchi wampangiranji. Koma ndi nkhani yonena kuti ndi yomwe yatentha panopo ku USA. Mwana wa zaka 19 tsogolo lake lonse lowala lilipoteropo basi angomupha for no reason at all. Nde azimayi chonde tiye tipitirizeni atsikana kusamala kunjaku sikuli bwino. Anthu ena ndi dziwanda basi, anthu ena ndi oyipa basi amakhala kufuna kungozuvula za munthu popandanso chifukwa. Ndi chonde tiye tizisamalani kunjaku sikuli bwino. Mwana amudula moyo. Zikomo kwambiri.